Decime, Martín, ¿quién fue el que hizo eso? ¿Eh? ¿Quién fue? Decime. No, decime. Dale. ¿Quién? Fuiste vos. Fuiste vos. ¿Quién fue? ¿Quién fue? ¿Quién fue? ¿Quién fue? ¿Quién hizo eso? ¿Quién hizo eso? ¿Quién hizo eso? ¿Quién hizo eso? ¿Fuiste vos? ¿Vos hiciste eso? ¿Fuiste vos? ¿Te estás llamando vos sola?